Hola gente de YouTube y compañeros de la escuela. En esta ocasión les vengo a traer un tutorial de cómo usar y cómo crear una pieza en un programa llamado WinOnSoft, que viene siendo este. Este programa básicamente es un simulador de una máquina CNC. Una máquina CNC es una máquina por control numérico. Eso significa que tú vas a ingresar un código, en ese caso coordenadas, y lo que te va a crear la máquina es una pieza que va a ir desbastando o removiendo el material que le sobre para crear la pieza que tú mencionas o que tú quieres. En este caso vamos a crear esta pieza y para ello tenemos un plano. El plano a las personas que van conmigo en la escuela ya se los dio el maestro y pues realmente lo que se ocupa hacer es transformar las unidades de medida de pulgadas a milímetros. En este caso yo usé el conversor que tiene Windows. Para esto vamos a ir a la calculadora. En la calculadora vamos a dar a la opción ver y vamos a dar en conversor de unidades, conversión de unidades. Aquí vamos a ir a la longitud. Vamos a seleccionar las medidas que tenemos actualmente y las medidas que queremos adquirir. En este caso vamos a ir insertando cada una de las medidas y nos va a salir la conversión ya realizada. Eso para crear la conversión y ya creamos esta imagen. Ahora lo que vamos a hacer es abrir el programa directamente. Vamos a crear un proyecto nuevo. Vamos a seleccionar el tipo de máquina. En este caso vamos a seleccionar la Fagor 8050M, ya que esta máquina es un poquito más simple de utilizar que la 8025M, que son las dos que hemos utilizado. Y es más simple porque no es tan estricta en el sentido de la nomenclatura que le vas a dar al renglón que estés utilizando o la numeración que le vas a dar, ya que esta te pide forzosamente la 8025M que des una numeración y la 8050M no. Vamos a dar en aceptar y vamos a nombrar nuestro proyecto, en este caso tutorial. Es muy importante no dar espacios, ya que si das espacios te va a tomar el nombre como incorrecto y te va a mandar errores. En dado caso que quieras dar un espacio, yo te recomiendo que uses el guión bajo. Tutorial para pieza 1. Vamos a dar en guardar. Esto es la primera pantalla que te va a arrojar. Te la va a arrojar sin este último cuadro, pero yo esto se lo agregué solo para tener una mejor visualización de la pieza. Vamos a ir a la parte donde dice gestor para ver todos los parámetros que están ahorita en la máquina. Vamos a ir a máquina. En este caso vamos a utilizar estas tres pestañas. En la primera, que es máquina, vamos a ver las dimensiones que va a tener de movilidad la máquina. En este caso tenemos el eje X, Y y Z colocado en la esquina superior derecha, en la parte de atrás, y todas las demás dimensiones están en base a esto. Vamos a ver que el valor mínimo, los mínimos son aquellos que se encuentran más distantes del origen. En este caso sería en X 200, en X para acá es positivo, para allá es negativo, y todas las flechas se tienen que tomar en cuenta de ese modo. Vamos a dar 200 negativo, en Y 200 negativo y en Z 200 negativo, lo cual nos posiciona en esta parte para crear un cubo de estas dimensiones. Ahora nos vamos a ir a la sección de bruto. En esta sección nos va a salir las dimensiones de nuestra pieza que estamos a punto de maquinar. Estas dimensiones nosotros las podemos modificar y las podemos insertar de la misma manera, tomando en cuenta que el mínimo es el que está más alejado del origen, sería este punto, y el máximo sería el que está más cercano al punto, que sería este, al punto de origen. Ahora nosotros vamos a hacer cálculos para que nuestras dimensiones sean de
101.6 que es el largo de la pieza, 101.6 que es el alto de la pieza y 25.4 que es el ancho de la pieza. Son esas tres dimensiones en eje X, Y y Z que vamos a ingresar nosotros. Vamos a hacer cálculos de tal manera que en X, vamos a ver, en X nos dé 101.6. Nosotros vamos a tomar eje X como este, eje Y como este otro y el eje Z la profundidad. En el eje X dijimos que son 101.6, pero nosotros no tenemos que poner la pieza justamente en el punto de origen, ya que la movilidad de la broca que vamos a utilizar sería un poquito más difícil de manejar. Vamos a dar un mínimo de 200. Inclusive podemos utilizar el que ya tenemos, pero vamos a dar 200 para que se vean los cambios. Y ahora la modificación que le vamos a hacer va a ser en el máximo. Vamos a dar este de 100. Veamos cómo tenemos el anchor de 0, ya que 100 menos 100 te daría un valor de 0. Y estas dimensiones son las que vamos a cambiar. Sería 200 menos 101.6. 200 menos 101.6, 98.4. Ese es el valor que debemos de darle al máximo, al mínimo, al máximo con respecto al mínimo. Menos 98.4. En esta otra parte, como es un valor cuadrado, sería exactamente lo mismo. 98.4. Ahora el mínimo y el máximo tienen que dar la resta un valor de 25.4, para lo cual nosotros vamos a hacer la resta de menos 100 menos 25.4. Tenemos que dar un valor de 74.6. Menos 74.6. Ok, nosotros guardamos y salimos. Eso nos coloca la pieza justamente en la esquina de la máquina, como podemos ver en esta parte. Si ustedes quieren modificar las coordenadas en las que va a estar su punto mínimo, adelante. Nada más hay que tomar en cuenta que todas las medidas que ustedes coloquen van a ser en base a ese punto. Vamos a ir a la sección de editor. Ahorita que ya nuestra pieza está con las coordenadas y las dimensiones necesarias, y en esta parte donde es G54 se va a tomar el punto de origen que va a tener nuestra broca como un punto 000. En este caso nosotros sabemos que en el eje X le damos menos 200, en el eje Y le dimos menos 200 también, y en el eje Z vamos a revisar, realmente no me acuerdo cuánto le dimos. En el eje Z nosotros tenemos 74.6 y 100. Nosotros lo vamos a tomar como el valor más acercado, que en este caso sería este punto, ya que nuestra broca va a tomar este punto como el 0 absoluto en todas las direcciones. Sería el 74.6. Guardar, salir, y vamos a ver cómo nos posiciona. Vamos a darle en marcha y ya vemos cómo nos posicionó la broca justamente en el punto. Si tienen alguna duda, en el plano que aparece al costado derecho aparece justamente el punto donde intersecta. Ok, ahora vamos a ir al editor. Yo les recomiendo que para cuando hagan este tipo de trabajos
revisen muy bien la herramienta que están utilizando. En este caso la herramienta viene siendo esta. Siempre que vean una T y una D es la herramienta que van a utilizar, y el cambio de herramienta es señalizado con el M06. Ok, vamos a ver las dimensiones de nuestra herramienta, que es T1, D1. Salimos, Store, herramientas. Aquí se encuentran todas las herramientas y sus dimensiones correspondientes. En este caso la T1D1 es una herramienta cilíndrica con un diámetro de 10 pulgadas, una longitud de 10 milímetros, perdón, una longitud de 30 milímetros, y esto viene siendo el mango, que viene siendo la cabeza de la herramienta. Si tú lo modificas, se va a engrandecer y se va a alargar en dado caso de que lo modifiques la longitud. ¿Ok? Hay que tomar en cuenta mucho que tenemos que conocer las dimensiones de nuestra pieza, de nuestra herramienta, perdón. Para eso yo les recomiendo que utilicen un cuaderno o una hoja donde estén anotando todas las dimensiones que vamos a utilizar. En este caso es importante que tengas en cuenta que el diámetro de tu herramienta es de 10 milímetros. ¿Ok? Ahora, vamos a revisar en el plano cuáles son las dimensiones que tenemos que colocarnos para realizar el primer corte. ¿Ok? Tenemos en cuenta que es 19.05, donde tenemos que colocarnos con respecto al 0, 19.05, y en la superior, en la parte superior. Vamos a editor, borramos esta parte que realmente no nos es necesaria, y el G0 simboliza el punto de origen o el punto donde nos vamos a posicionar. El G0 lo vamos a tomar como en X un valor de 19.05, pero como nuestra herramienta es de 10 milímetros de grosor, vamos a moverlo 5 milímetros más, ya que si nosotros colocamos la herramienta justamente aquí, nos va a salir algo así como un círculo que tenga 5 milímetros para acá y 5 milímetros por allá. Entonces son 19.05 más 5 milímetros, te da un valor de 24.05. En el eje Y va a ser con un valor de menos 5 milímetros, para que no esté tocando la herramienta nuestra pieza. Y en el eje Z vamos a darle un valor de 0. Vamos a guardar, vamos a salir y vamos a ver cómo cuando le demos marcha nos va a colocar justamente en el punto donde mencionamos. Es muy importante siempre estar revisando si realmente nos está haciendo lo que queramos, ya que si no revisamos esto, muchas veces nos va a salir mal y no vamos a saber dónde está el error. Ahora vamos a bajar la herramienta en el eje Z para que empiece a perforar, a remover la parte de material. La cantidad que vamos a bajarlo es de 12.7 milímetros. Entonces vamos a colocar G0 Z en menos 12.7 milímetros. Revisamos, es correcto. Vamos a dar en guardar, vamos a dar en salir, vamos a dar en marcha y vemos cómo bajo. Ok, nuevamente nos vamos a editor y la siguiente dimensión es el punto en el donde queremos posicionar nuestra broca. En este caso está aquí, queremos llevarla hasta acá, entonces nos vamos al 101.6 de 0, sería en Y el movimiento nada más. Bueno, ahorita sí le podemos poner sin el G0, Y es 101.6. En este caso nos va a salir un poquito más abajo, ya que se encuentra lo de las
los milímetros que les mencionaba de la herramienta. Vamos a dar en marcha, vemos cómo es el movimiento y seguimos. Este movimiento ya lo tenemos planteado ahora sí. Entonces vamos a irnos al eje X para que haga esta trayectoria. Aquí por aquí, luego se mueve para el eje X, luego baja y de aquí ya vamos a seguir haciendo este movimiento para que sea un poquito más simple. En el eje X vamos a irnos al 82.55, ya que vamos a sumar este más esta dimensión para saber dónde tenemos que posicionar. Eje X 82.55, pero hay que recordar que le tenemos que restar los 5 del radio de nuestra herramienta. 82.55 menos 5 sería 77.55. Le damos en guardar, salir y comprobamos que realmente esté haciendo el movimiento. Ok, vamos a ir a editor, vamos a bajar directamente al menos 5 y nuevamente nos vamos al X. Vamos a estarle restando de 5 en 5 para ver cómo funciona, para que se regrese, suba, luego baje. Haría más o menos esta trayectoria. Se encuentra aquí, sube, se regresa por acá, se manda para el eje X, luego baja, luego regresa un poquito en el eje X, sube otra vez, regresa un poquito en el eje X, baja de nuevo y así hasta que se llegue hasta este punto. Ok, en el eje X vamos a moverle 77.55 menos 5 serían 72.55. En el eje Y nos iríamos al 101.6, en el eje X al 67.55 y así sucesivamente. Voy a seguir haciéndolo. Podemos directamente copiar, solamente hay que tener cuidado ya que a veces al copiar te manda este error y le damos otra vez copiar. Ok, 67.55. Voy a detener un poco el video en lo que yo termino este código y ustedes pueden revisarlo más tarde. Muy bien, nosotros ya tenemos este programa. Acabo de crear el programa completo de el desbaste que va a quedar de este modo. Ok, para esto lo que hice fue simplemente del punto en el que estaba perforado, o más bien hacia abajo, yo me fui direccionando hacia arriba en Y, luego regresaba, me posicionaba en X, luego bajaba a Y, luego posicionaba un poquito más atrás el eje X. Yo le fui restando 5, nada más en este se me salió un poquito grueso, entonces le resté un poquito más. En este, perdón, me quedaba un poquito lejos en este que es de 53.55. La resta tuvo que haber sido de 5, entonces hubiera dado 52.55, nada más que me salió un poquito grueso, pero realmente estas son las dimensiones que vamos a utilizar. Como les menciono, la trayectoria que haría sería esta: se posiciona aquí, sube, se va hacia la derecha, baja, luego bajando poquito, 5, sube, 5, sube, baja, perdón, 5, sube, así hasta que llegue a este punto. Ok, este código yo se los voy a dejar nada más para que lo tomen en cuenta y que puedan revisarlo para ver cómo funciona. Vamos a ver. La velocidad
Esto es un factor importante. La velocidad puedes controlarla en esta parte. Vamos a ponerlo lo más lento posible y vamos a ponerle play. Estos son los movimientos que realiza. Va hacia arriba en Y, se mueve en X hasta la orilla, baja en Y hacia el -5, se mueve en X 5 negativo, sube, se mueve 5 menos, baja y el movimiento sigue siendo del mismo modo. Vamos a poner un poquito más de velocidad. Y ahí termina. Vamos a volver a la pestaña de editor. Posteriormente, cuando ya terminamos el desbaste central, vamos a realizar los dos círculos que aparecen en esta parte. Vamos a posicionarnos en G0, en el punto donde queremos hacer el círculo. En este caso, el punto es 50.8, que es lo mismo de aquí para allá que de allá para acá. 50.8 y a una altura de 25.4. Hay que tomar en cuenta que cuando nosotros vamos a realizar un círculo, se va a posicionar en un punto donde inicie y va a girar. Por lo tanto, vamos a posicionarlo en el 50.8 menos los 5 milímetros, sería 45.8 en X, en Y serían 25.4. Este sí no importa, ya que la parte central de la broca es la que se va a posicionar ahí y va a girar. Ahora vamos a dar G2, que es realmente lo que va a señalar la trayectoria del círculo. Vamos a dar X 45.8 para que regrese al mismo punto con una trayectoria. En el caso de G2 es en el mismo sentido de las manecillas de reloj, que sería esta trayectoria, regresa al punto central inicial, perdón. Y si le damos G3 va a ser lo contrario, va a regresar al punto central inicial, pero en el giro al contrario de las manecillas del reloj. Y 25.4 con un radio. En este caso el radio lo podemos ir revisando qué tanto tenemos que moverlo. En este caso dice 12.7 de diámetro, con un radio que sería de 6.35, pero muchas veces nos lo modifica. Vamos a darle con 6.35. Aquí no se ha bajado la broca en Z. Vamos a bajarla un poco. 0 Z. Vamos a revisar. 25.4 menos el desbaste que ya le hicimos, sería 25.4 menos 12.7, sería 12.7. Vamos a darle esas dimensiones, sería menos 25.4, perdón. Y vamos a ver cómo funciona. Ok, lo que podemos ver es que el círculo se realizó al lado contrario. Entonces lo que vamos a hacer es modificar este G2 por un G3.
para que vaya al lado contrario de las manecillas del reloj y vamos a ver cómo funciona. Ok, en este plano es donde podemos revisar que realmente está en el centro de la pieza, y vamos a ver con la opción de medir las dimensiones de nuestro círculo. 22.69 de diámetro. Nuestro círculo tiene que ser de 12.7. Por lo tanto vamos a hacer una disminución de nuestro radio a la mitad. Nuestro radio tiene que ser, vamos a ponerle 3.5 y vamos a revisar si realmente nos da las dimensiones. Vamos a medir, ya está. Ahora nos da de 16.99. Nos tiene que dar de 12.7. Yo voy a seguir jugando con las dimensiones para darles realmente el radio que debe de ser. En un momento seguimos con la grabación. Bueno, a mí ya me salió la dimensión. La dimensión correcta es la siguiente. Va a posicionarse en el punto 45.8 en X y en Y 25.4. Va a bajar hasta menos 25.4 en el eje Z, y en el eje XY va a posicionarse de vuelta con un círculo de radio 1.3505, girando en contra de las manecillas del reloj. Va a regresar hasta el punto 45.8 con Y 25.4. Vamos a ver cómo funciona. Ok, y vamos a medir. Medimos el círculo con un 12.699, que a nosotros nos tenía que dar un diámetro de 12.7, eso es muy cercano. Y vamos a reproducir este círculo un poco más arriba. Vamos a editor, vamos a posicionar nuestra G0 Z, vamos a subirlo hasta el punto de 0 y vamos a posicionar G0 X, ya no va a ser en el 45, perdón, punto 8, pero al Y ya no va a ser en 25.4. Ahora va a estar posicionado en 76.2, que vendría siendo la distancia que hay desde el 0 hasta aquí arriba. Se hace mediante la operación de 101.6 menos 50.25.4, perdón. Vamos a dar G3 X 45.8 y Y 76.2 con un radio de 1.3505. Damos en guardar, salimos y le damos a marcha. Ok, en este caso se nos olvidó, o se me olvidó más bien, bajar la broca. G0 Z menos 25.4. Vamos en guardar, salir y en marcha. Ok, medimos el segundo círculo, es correcto. Ya solamente nos queda guardar el proyecto. Bueno, de hecho ya está guardado. Ahora nada más les voy a enseñar a cómo visualizar un poquito mejor el proyecto. Vamos a dar en sección, vamos a dar en seccionar y podemos ir girando por medio de la herramienta ver ejes. Movemos un poquito, vamos a dar en aplicar y vemos cómo está cortado.
podemos ver cómo no atraviesa completamente. Para eso podemos modificar nuestra perforación. En lugar de 25 vamos a darle 27 y aquí también le damos 27. Guardar, salir. O alguna sugerencia puedes mandármelo por la caja de comentarios. Si llegas a tener algún problema y eres una persona que está en mi salón con la que llevo clases, puedes preguntarme directamente. De caso contrario puedes comentar y te voy a tratar de solucionar las dudas lo mejor que pueda. Por el momento es todo, muchas gracias, espero que les haya servido, hasta la próxima.